Ak ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im ba jidik ilo etan jar kein raar deḷọñtok ilo jotaan in rainin. Ṃokta ikōṇaan kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ kōn mour kab ājmour eo ebwe ilo kōj kajjojo ilo ad wōj kobatok ṃwiin ñan kōṃṃane iien in eṃṃan ak juon Christmas ak juon New Year ippān Irooj ḷapḷap in ad, Irooj ḷapḷap Mike Ḷōmāmeñe Kanuma. Armej rein doon barāinwōt. Ña ij kaṃṃoolol barāinwōt Joel eo me calling eo an ak eddo eo an ej likūt an irooj rein ad kab eklejia in im ej jitōñ bwijin jilkinḷọk. Ej koṃṃool eo en kar eo en kar kantake iien in ak eletok ḷọk ña in wōnṃaanḷọk wōt ilo rainin. Ak kajjitōk eo ej ba kōn aō eṃṃakūtkūt kōn aō kar iọkwe Christmas ippa er. Eṃōj ña ij ba koṃṃool, ak ña ij kate joñan wōt aō maroñ. Im jeḷā bar unin bar kōnono ṃaanḷọk wōt ak jej aikuj jino ippān im jen ilọk kajjōñḷọk ippān. Eṃōj kōjeañ ej wōnṃaanḷọk wōt im jar kiiō, kōjeañ jino program in ad. Ñe jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap ilo jota in rainin. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan kwaar karōk ilo kuṇaan ko aṃ im letok ājmour ñan kōm im bwe ilo am wōj ri-ilọk ilo raan eṃṃan aiboojoj im kōpooj kōm ñan kein ej jota ñan am iaḷaḷ tok ṃwiin ñan Irooj in am ñan am ṃōṇōṇō ippān eḷaptata. Āinwōt ke juon in iiō ekāāl im kōmij kaṃṃoolol eok im kōm maroñ in mour ippān im bar lo turin mejān ilo iiō in ekāāl. Im armej rein doon, kajjitōk kwōn letok aenōṃṃan eo an jota in rainin ilo aolep wāween program im men otemjej ko me kōm naaj kwaḷọki. Ak rein jet naaj kwaḷọki ilo jota in rainin. Kōṃṃan bwe en juon iien eṃṃan, eleṃōṇōṇō iṃaan mejān Irooj in am im kwe Jemedwōj in am. Ñe ña ij jar kiiō im aje wōj iien in ilo etan Jisōs Kraist, ba koṃṃool wōt. Amen. Kiiō aolepen naan ko me rej waḷọk im kōmwōj ettoto ie ilo juon wōt, ña ij itok jān ri-tōl eo am ilo eklejia in im kōmij pād ilo juon karōk kab tōl ko an. President James Jelke, eo me enaaj itok im kwaḷọk men otemjej ko ebōk ilo iien in. Kōm kōṇaan kobaḷọk wōt ippān ilo aolepen men eo an. Ilo iien in kiiō ña inaaj leḷọk ṃaik in ñan e. Koṃṃool President Paul Loeak. Merry Christmas im Happy New Year. Kōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin ilo karōk kein an reṃṃan ilo an dāpij ājmour bwe kōmin kobatok ippaṃ Irooj ḷapḷap eṇ im armej rein ṃōttam. Kaṃṃoolol eok bwe kwōmaroñ kōṃṃan jidik iien ippān rein doṃ ilo eklejia adeañ juon ilo jukjuk in pād in. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im bōktok kōnono ko, bōlen eṃṃanḷọk ñe kwōjeḷā kumi eo kwaar kōtḷọk bwe ren etal ñan Lae im Kūrijṃōj ḷọk ippān armej ro doṃ juon ilo jukjuk in pād in Lae, renaaj bōlen jutak ṃokta im kōpeḷḷọk juon al ṃokta jān ad bōktok aolep program kein. Ñe ña imaroñ kajjitōk ippān ri-bōjdipen eṃ rej jouj im jutak bōk jikimieañ, kōjeañ kōpeḷḷọk juon al ñan Irooj ḷapḷap in ilo jota in rainin. Ekwe, Merry Christmas kab Happy New Year ñan eok Irooj ḷapḷap im armej raṇe doṃ. Jaar ba ke ilo jetōb in Christmas kab ilo ad ṃōṇōṇō kōn juon iiō ekāāl eo jej mour ilowaan. Ekwe, jar ko raar etal ñan laḷ rej lewōj juon al ñan kaṃōṇōṇōik im kaṃōḷoik iien in. Im kōn juon title eo ej ba, Ejok babbūb eo. Ejok babbūb eo ñan kōmeḷeḷeik jidik ajri raṇe me rejjab meḷeḷe. Ilo an juon wa ejjerakrōk, timñōl ko waad. Kapen eṇ an wa eṇ ej kajjitōk ippān ḷeeṇ ej ālim kobban wa eṇ. Ej et dān ṇe, im ḷeeṇ lo lim eṇ ej ba, ekwe ejok babbūb eo. Im ejok babbūb eo āinwōt aolep ri jerakrōk raṇ kab captain eṇ ilo wa eṇ rej ba, jeraaṃṃan. Kōnke ejok babbūb eo, dān jidikdik eṇ me ikapen wa eṇ, im ḷeeṇ ej ālimi, eḷak eḷḷap ṇo im kōto unin aer aenōṃṃan im ejjeḷọk ṇo, im aet kōto kōn dān eṇ me ejok babbūb eo. Eñin rej maroñ in eṃṃan lọjet im eṃṃan aolep men otemjej. Im jaar karōk tok ñan Christmas in. Kōnke al ṇe ej ba ejok babbūb eo nejin ri lañ. Kōnke Jisōs Kraist ear ḷotak im itok ñan kōṃṃan aenōṃṃan. Bwe jen maroñ aenōṃṃan in lale doon, oṇaake doon, jipañ doon, jeṃjerā ippān doon, likūt irooj ro bwe ren maroñ jeḷā ta eo rej kōṃṃane ñan kōj armej ro doer. Ekwe, ejok babbūb eo jān team eo ear etal ñan Lae. Ilo tōre in kiiō, bōlen jenaaj letok ñan Kumio im Turōk, ke elōñ men eṇ rekōṇaan ba. Ke ñan kakeememej wōt, Irooj ḷapḷap eṇ jekjek in kōn group ke ñe kwōj keememej, ewōr juon ward ilo Turōk tata, juon ward ilo Ioḷap ke, Jenọọbwe im jake, Ṇiñatak, im ḷak ṃōj juon ward ilo Tuiñ tata in aelōñ in. Ekwe uba Lae, Kuwajleen, im bar aelōñ ko jilu ilo Ṃajeḷ in. Mile, Wōjjā, Jālwōj. Ej ko rej deḷọñ ilo area jab in me kōmeañ ej lale ilo jukjuk in pād in aṃ. Im jenaaj letok ñan Turōk, im letok ñan ri tōl eo aer rej ṇa etan Bishop Laji Libai, eo ej tōl ward eo ilo Turōk, erro Charles Selk. Ñe erro maroñ bōktok jidik ennaan, ñe ejjab kōpeḷḷọk juon men ad. Iọkwe, Merry Christmas, Merry Christmas ak Happy New Year ñan aolep. Ekwe ba Irooj ḷapḷap in ad Michael Ḷōmṇak Kabua. Im jej mour iuṃwin tōl kab kappe eo an jān iien ñan iien. Im jān ward eo Turōk, kōmij kōṇaan joḷọk am bōd ilo iien in bwe ri kōjañjañ eo am ear jab maroñ kobatok. Im kōmij joḷọk am bōd ñe kōmin kar kwaḷọk aolepen pojak ko am ilo kar Kūrṃōj eo, ak kōnke ejjab maroñ kobatok. Kōmeañ ilo ward 1, kōmeañ ej wōnṃaanḷọk wōt im al juon iaan al ko me raar jar kabbokbok ilo Kūrṃōj eo. Ekōn in likao ṇe me jijet turun. Kōmeañ ej al kake ilo tōre in bwe ejjab itok ri kōjañjañ ameañ me kōmeañ kar kwaḷọk aolepen program ko ameañ, aolepen pojak ko me kōmeañ pojak kaki ilo Kūrṃōj eo. Lewōj naan in joḷọk bōd kab Merry Christmas, Merry Christmas kab Happy New Year. Kajjitōk ippān ward 1 bwe kōjeañ tok ñan ijo, ijellọk, im kōjeañ al kōn al eo an Brother Joel J. Meḷeḷe ko ilo al e, ej kajjitōk ippān Joel bwe en bar kōmeḷeḷeiki. Āinwōt ke naan ko rej ad ṃwilaḷ. Okay. Jerata joñan in, jar bwe kōṇaan jidik in. Ure, jerata in. Ure, ṃool bwe kōṇaan. Kōrkōr eo ej Iruk. Ej jourur im jarom ko raar kōbbōk kake ilo iien eo Jisōs ilo tōre ri kaṃpel ro rej deḷọñḷọk. Im ilo Jisōs Kraist ej ilo mejān jined im jemān, Joseph, Mary. Im ewōr juon aerro kar iññūr im bwilōñ. O, ak kiiñ eo aō Anij, kiiñ in lañ im laḷ. Ekwe, ej jourur im jarom ko raar jañ ilo tōre eo. Ear ñūrñūr im ejirok edidibok lañ, laḷ ear ṃakūtkūt kōn jarom im kōto. Juon, ruo, ak. Āinwōt armej ro ro ilo tour kaṇe, tour kaṇe āne. Ke ilo tōre in jej letok ñan wōt jilu. Kumi eo eoḷap, im ej pād iuṃwin tōl eo an Bishop Ricky Raymond. Ej kabuñ. Bar juon alen, iọkwe aolep. Kaṃṃoolol Jemān ilañ ilo jota in rainin. Jeṃaanḷọk bwe jemaroñ kobatok ippān Irooj ḷapḷap in Jemed, Irooj ḷapḷap Ḷamaki Kabua. Eḷap in kaṃṃoolol kōn aō kar waḷọk. Im kajjitōk bwe wōt jilu ko rej jutak. Im ejako Billy Paul, kōmij wōnṃaanḷọk al kōn juon al me ebwe aolep rej jeḷā ilo kabuñ an Jisōs Kraist, Ña Nejin Anij. Im jen kajjitōk bwe ren jutak kiiō, jen al in ñan Irooj ḷapḷap in. So al in ej juon al me emaroñ bōktok ḷōmṇak ko reṃṃan ñan jipañ baaṃle ko, jipañ jukjuk in pād in barāinwōt. Ren maroñ reiḷọk ñan Anij im barāinwōt jipañ kōttōpar in an Irooj in, āinwōt ke ekōṇaan bwe jukjuk in pād in en juon eo me eṃṃan im aiboojoj. Kōmij wōnṃaanḷọk im jutak im al kiiō. Koṃṃool, Bishop Ricky Raymond. Ilo wāween ameañ kōṃṃane tōmak im jekjekin ameañ exercise ameañ kabuñ ñan Anij, ewōr 13 laajrak in tōmak ko kōmij mour kake raan otemjeḷọk. Ña ikōṇaan riiti tok eoon nōṃba 12. Ej ba, kōmij tōmak ilo tōl ko an irooj ro, president ro, ri pepe ro, ri ekajet ro, im pokake im kautiej im rejetake aolep kien eo. Juon iaan pedped in tōmak ke im kōmij mour kake iien otemjej. Eoon nōṃba 12. Im ej jet rainin bwe kōmin itok im bōktok jetōb in Kūrijṃōj im New Year im itok ippaṃ Irooj ḷapḷap eṇ kōnke ej ṃōttan pedped in bar tōmak kein ameañ. Im ña ij kiiō kile wōto ilo tueñin āne in, im ej jino jen kijjien wōt tueñin jidik ṃweeṇ im kōjro jokwe ie, im wānōñḷọk im wōtlọklọk ilo Kujibu. Im ej pād iuṃwin tōl im oṇaak eo an Bishop Jibaj. Bishop Bradley Jibaj. Jemaroñ leḷọk juon kabbokbok ñan e. Ṃool MC. Iọkwe eok irooj eṇ, irooj eṇ aō, kab armej raṇ ṃōttan im doon. Ṃokta jān am naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane pojak in ameañ tuiōñ ñan eok kab armej raṇ aṃ, ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kobaḷọk ilo kōnono ko ṃaan, kile, kautiej, im aolep men otemjej eo me raar waḷọk iṃaan tata. Kobaḷọk ippān al ko me raar waḷọk jān jebta kein jilu iṃaan. Ekwe, irooj eṇ ameañ, eñin ej ijo tuiōñ me ej kab ṃōj aer mejāne im ba, im ña ij loloorjake im tōl er. Kōmwōj jej ippān doon ilo juon wōt. Ekkar ñan kōṇaan kaṇe aṃ. Im iar roñ ṃaanḷọk āinwōt ri tōl eo ameañ, President James ear ba, team eo eitōn jino ej dibōj kiin eoñ. Āinwōt iar roñ. Ak ñe kōmeañ tuiōñ, ekwe dibōj tuiōñ. Kōmeañ eitōn wōnṃaanḷọk wōt. Im Brother Joel ear ba, babbūbū eo ej keḷọk. Ak kōmeañ, ekwe kōmeañ eitōn kōpooj babbūbū eo. Kajjitōk ippān tuiōñ bwe ren jouj im itok bwe kōmeañ kwaḷọk juon al ñan irooj ḷapḷap in adeañ. Irooj Michael Ronangi Kabua. Jouj im wōnṃaantak. Bōk bōbōro. Kōmeañ naaj al juon al, ñe eṃōj ale, ekwe kōrā ro me doṃ ilo tuiōñ, rej itōn dibōj floor e im kwaḷọk ikkure aer ñan kōmaat aer maroñ ñan kwe ilo jota in rainin. Leḷọk juon kabbokbok. Jouj im kanne floor e. Jab kūmkūm. Kanne floor ṇe. Aolep tuiōñ, ñe kwōj kile ke kwōj pād ilo tuiōñ, jouj im kanne floor ṇe. Jen kaṃṃoolol Anij kōn Eñeo ej jeṃḷọkin al eo me kōm ar kōjeañ al ilo Kūrijṃōj eo. Kiiō, kōrā kiiō, ro jān tuiōñ, ekwe rej itōn kōmaat aer maroñ āinwōt aer kar kōmaat aer maroñ ilo Kūrijṃōj eo. Ij kwaḷọk aolep ippān. Kōjeañ maroñ letok bwijin, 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 bwijin kabbokbok. Jabwio, kwōbar ijeḷā ḷe, itok ṃōk ñan jeṃaan. juon mejaṃ. Ñe, kwōn pojak ke jenwa. Team Sarawōl, āinwōt ke meñe ejiṃwe ke jañin, ekwe jeṃḷọk. Ej ejjab ṃōk ñan in, āinwōt ke ejjab ṃōk, ekwe jeṃḷọk. Ej āinwōt iba ettōr tūrao. Ekwe, jenaaj āinwōt ke eṃōk meñe. Eñame, Irooj Ḷapḷap Mike Ḷōmañini Kabua, ikkure ko Jerka Tuiōñ, ro raar bōktok ñan kwe ilo jota in rainin. Kar ba ro jeraaṃṃan bwe elōñ jān Ratakke, Likiep, Aur, Kilbōt, Kōjjae, Kile, im eḷaptata jān Epoon. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo jota in rainin. Koṃṃool, Bishop Jibai, Padre Jibai. Kaṃṃoolol jebta eo ear bōk jikin jota in rainin. Ak bōlen Anij kōnono jidik ñan ro bwe juon iien eṃṃan. Bōlen 6 ri, enaaj kōjeañ ṃōk pojak in 6 ri im 7 ad eañ iien in bōktok kūr eo ñan ippān Irooj Ḷapḷap ilo juon wāween eo eokta. Kōjeañ itok im al im piit im ikkure ñan e. Im ear juon men ad eañ unin ippān in kobatok ippān im bōktok jetōb in kūr eo ñan e kōnke ejjab maroñ in kobaik aolep ilo jukjuk in pād in ilo juon wōt iien. Kōnke kōjeañ lukkuun lōñ. Koṃeañ jeḷā ke Kuwajleen atoll ej ṃōttan aelōñ eo ekileptata ilo laḷ in. Ilo laḷ in. Ṃōttan atoll eo me eḷaptata ilo laḷ in. Im Irooj Ḷapḷap eban pād ilo juon raan, ilo 7 jikin, ilo juon wōt iien. Unin ad eañ kar kōṃṃane men in bwe kōjeañ en kōṃṃane lotok e aolep Kūrijṃōj. Kōjeañ itok im kalutōk ñan e, im kwaḷọk wāween ad eañ kōṃṃane im celebrate Kūrijṃōj. Bwe ejjab maroñ kobatok. Im ejjeḷọk juon iien ad eañ en invite juon katten bwe en kobatok im Kūrijṃōj ippān. Im unin ad kobaik kaṃōḷo in, kairojooj in, im Kūrijṃōj in, kab New Year in. Ña ij rōjañ bwe kōjeañ en dāpij men in kein. Wōt ko ruo me raar al wōt, aikuj eṃṃanḷọk iien laḷ. Bōktok ikkure ko. Āinwōt aō ba, ad eañ men in ñan kairojooj Irooj Ḷapḷap in ad. Kobaik ilo jetōb in Kūrijṃōj. Ak eñin ej aolepen program eo an Irooj Ḷapḷap Ḷōmañini Michael Kabua. Ikōṇaan kobaik ḷōḷḷap rein rej jutak ilikin im aolep ajri rein kwōj lo mejeir im kōrā rein jinemeañ ilo jota in rainin ñan kwaḷọk ameañ naan in Merry Christmas im Happy New Year. Kaṃṃoolol eok bwe kwōmaroñ in kōtḷọk bar juon alen bwe kōmin kōmour im men in ameañ kobatok ippaṃ im Kūrijṃōj tok ippaṃ kab ukōte jidik im New Year kiiō kobaik ilo iiō jab in. Im ilo etameañ aolep, kōm kōṇaan lewōj am naan in bar juon alen Merry Christmas im Happy New Year. Eḷaññe ear lōñ rōḷọk ilo aolep wāween ṃakūtkūt im jekjek in kōṃṃan ko ameañ im likjab, ña ij keememej juon iien kwaar jiroñtok ña ke kwō tōmak ilo jeorḷọk jān bōd, kwō tōmak ilo kōṃṃan bōd. Ak ña ij kajjitōk bwe eḷaññe elōñ, ekwe jouj im jouj, eoon jouj in aō. Kwōlukkuun eṃṃool. Ak ñe ña imaroñ kajjitōk ippān aolep priesthood ṃokta jān aō kōjeṃḷọk naan kein aō bwe remaroñ jouj im jutak bwe ña in kōṃṃane juon jar in kōjeraaṃṃan ilo ājmour kab ekkeke im to aṃ pād im bwinnin ilo aelōñ in aṃ. Āinwōt juon Irooj Ḷapḷap. Aolep priesthood jouj im jutak im join ippa ilo ami kōjeraaṃṃan Irooj in ilo ami bōk iien in im jar. Ña ijeḷā ke jar in kilo ko enaaj itok, ak āinwōt juon stake president eo enaaj kabwijer key ko an stake in, elukkuun aorōk bwe ña in kajjitōk ippān aolep priesthood ren jouj im jutak im aolep jouj im jillọk im join ña ilo ad eañ jar im kōjeraaṃṃan Irooj Ḷapḷap in ad. Ekwe jen jar kiiō. Anij Ḷapḷap Jemem ilañ, eo ej Jemem am Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist, eo ej unin im letok mour im ājmour bwe kōmin ippān doon im kobaik ippān Irooj Ḷapḷap in ad. Ekwe Jemem ilañ, ṃokta jān an jota in rainin, āinwōt juon priesthood, juon key holder, āinwōt juon stake president, ña ij kobaik ippān priesthood rein rej jutak ñan am jiṃor ippān doon ilo juon wōt būruō im ajewōj im kōjeraaṃṃan Irooj Ḷapḷap in ami, Irooj Michael Ḷōmañini Kabua, bwe kwōn jouj im likūti ilo oṇaake ankilaan. Leḷọk ñan e ājmour, lale, kaḷapḷọk e ilo āinwōt juon irooj in jeḷā. Leḷọk ñan e ekkeke ilo ānbwin bwe en maroñ in kōṃṃane jerbal in an āinwōt juon jemān im Irooj Ḷapḷap ilo wōt karōk im ilo wōt ankilaan, Jemem ilañ. Āindein kōmij jar ilo ettā ilo etan Jisōs Kraist. Amen. juon alen Irooj ḷapḷap eṇ, Happy New Year, Merry Christmas. Bōlen Anij bar kōjepḷaaktok ñan ri kōntaktake aō. Ak ṃoktata, jenaaj kōjepḷaak, ña ikōṇaan kwaḷọk kwōjeḷā men dikdik kaṇe kwōj lo iṃaan mejaṃ. Koba men kaṇe kwōj tūriaṃ ṃōj. Ekwe, jet kaṇe naaj men in aṃ, men jeban im jeraaṃṃan ilo raan in. Im ejjab men aorōk ṇe jekjek kaṇe im wāween kaṇe. Men eo eṃṃan, kōn āinwōt bar keememejḷọk kar juon aṃ bar kōnmānḷọk bar ba. Ekwe, āindein men kein rej menmānḷọk ia ak armej tok ia. Im ilo month in kairooj wōt, ekwe, kōm kōṇaan join wōj im lewōj ilo month in kaṃḷo kab jiṃor Merry Christmas im Happy New Year. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan. Juon, juon. Ekwe, koṃṃool, President. Kaṃṃoolol kōn naan eo an reṃṃan. Iar bar wōt kōm, ṃaanḷọk wōt ke aolepen meḷeḷe ko rej kwaḷọki, koṃ jej pukot ie ilo iien in, ilo naan ko raar waḷọk jota in rainin. Im kōnke naan ko reṃṃan, ekwe innām ña inaaj kōtḷọk kiiō ṃaik in im kōkkọrọọl wōj ñan kwe Irooj ḷapḷap. Ñe ewōr men eṇ kwōkōṇaan jiroñtok jar ke ilo jota in rainin. Ñe enaaj dedeḷọk, innām jenaaj itok wōt ñan ad bar kili āinwōt ke jaar jino ippān. Ilo iien in kiiō ña inaaj lewōj ñe elōñ men eṇ kwōj kōṇaan ba ñan jar ke. Koṃṃool. Juon. Eo, jeañ ṃōḷ-tok bwijin kabbokbok bwe eṃōj an kōttōpar kab plan eo an ri ṃōttan eañ, eḷaptata doon irooj ro Mike, jen eklejia eo juon eḷap ilo jukjuk in pād in ilo ijo tuiōñ in ṃōn jikuuḷ ke, a ṃōṃan. Jeañ kabbokbok iien in. Eo, eo. Kobaḷọk ilo aolepen naan in kar kaṃṃoolol Anij kōn an kar maroñ kapen plan kein. Āinwōt ad meḷeḷe ke jekdọọn ñe eḷap ippān kajjojo iar wōj. Im ḷap jeḷā, ak ñe ear jab kobaiki jān kar plan im bar plan im bar plan, eban kar tōprak ilo juon ak ruo wāween. Ejjab iien in wōt ak ke jej itok im roñjake ṃoktata naan eo lukkuun aorōk jaar roñjake ṃōttan jān ba eoon in mour kaṇe, āinwōt ad kar roñjake ippān President ad, President Jelke, ke rej tōmak ilo irooj ro. Im eñin kiiō jej witness e rainin rej jab ba wōt, ak rej bar kōṃṃane bwe jen lo ta eo rej ba kake. Ak rej tōmak im mour kake. Ilo aer wōj joḷọk iien ko, kobatok ippān irooj ḷapḷap in ad im jej kaṃṃoolol Anij. Bwe ejjab kakajoor wōt koṃjeañ, ak bar kakajoor bar juon alen irooj ḷapḷap in ad wōj, bwe en maroñ likio iien in. Im āinwōt ad kijoñ roñjake ke karōk ko an ñan laḷ, jejjab meḷeḷe kaki im jeban ukūti. Ak eḷap wōt iien im eḷap iien jej jeraaṃṃan kaki. Kōn men in iban bar ba elōñḷọk naan. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe ear maroñ kōtḷọk amieañ kwaḷọktok aolepen program ko jaar roñ kōn bwinnin aelōñ kein wōt, wa, babbūb eo, jelālān ledik ro, kalōk, kōtak aj, ta ko, kwanjin, im kiiō, ekwe jej itōn roñjake jān ṃanit eo. Ej ḷọk in ad kar lali motion im men ko, ekwe jej jeraaṃṃan bwe āinwōt ad kijoñ roñjake. Aolep iien irooj rein rej kōnnaan ñan kōj, ekwe keion naan. Im jelukkuun jeraaṃṃan bwe ejjab aolep iien rej kōnono ñan kōj, āinwōt amieañ meḷeḷe. Kōn men in enaaj bōjrak im kōjeañ lale ṃōk, jaar roñjake bwijin kabbokbok im ta ko ak kōjeañ ṃōk lale ṃōk, jeḷā ba koṃeañ kilōk jilu men ko, yep. Koṃeañ kilōk, kilōk. Bar juon, yep. Ua, rej kilōk, okay. Irooj ḷọk Michael Ḷameñi Kabua, juon pojak eṃṃanṃan ededeḷọk jān ro doṃ. Iien eo ej aṃ in, ilo kautiej. Ekwe, jab ṃōk kajjioñ jutak. Happy New Year, Merry Christmas. Kab ñan raṇe me rej reitok ilo pija in laḷ in. Bar Merry Christmas ñan koṃeañ aolep im Happy New Year. Jota in eḷap aō ṃōṇōṇō, kōnke ibar maroñ ilo turin mejāmi wōj aolep ilo eklejia ṇe. Ejjab kein kajuon, kein ka-20 kōjjete ṇe kiiō, 30. Im koṃeañ kadik eṃṃool. Im kaṃṃoolol kōn aolep meḷeḷe ko jaar roñ jān James kab Paul, kōbro, Joel, kab aolep ri tōl raṇe ad wōj ilo eklejia ṇe. Im aolep group ko raar itok jān rak eoḷap ṇe kab tuiōñ ṇe. Im barāinwōt ikkure eo eḷap an eṃṃan ami an lelik raṇ, eḷap an eṃṃan. Koṃeañ kadik eṃṃool. Jota in ikōṇaan ba wōt jidik eban ḷap bwe ejja naan ko wōt iar kwaḷọk iiō ko ḷọk, errā ibar itōn ba. Im kiiō inaaj ṃōk lale inaaj ba ta. Kanimān mereañ. Kanimān mereañ. Jota in ej men eo aorōk ej mejāmi eañ. Ak menọknọk ke koṃ ar bōktok jej aikuji, im ṃool, eḷaññe rejjab letok ñan ānbwinnid, ekwe, remaroñ kọkkure kōj, ak remaroñ kāājuur kōj. Eḷaññe ebōd aṃ bōke, enaaj ḷap tōñal, enaaj ḷap high blood, im men ko jet. Ak kwōnaaj pād ilo ṃōñā ko reṃṃan im jejjet ñan mour, ekwe kwōlukkuun naaj ājmour. Kōj kiiō ej ḷapḷọk nañinmej in high blood kab tōñal. Kōnke eṃōj ad item aemọkki men ko me reṃṃan bwe jej aikuji. Ñe baj epja in jeban ṃōñā mā, ni, idaak in ni, men ko jet me kijed me jaar mour ilo taujin iiō ko remootḷọk. Eñin jān mour im tōpar rainin. Ikōṇaan ba jidik ikijjien ad mour ijin bwe jeañ ej aikuj in kalōki ṃōn jokwe kaṇe ad eañ kiiō bwe emootḷọk 60 iiō. Im erraṇe rej wōtlọk laḷtak. Im remaroñ ure ajri raṇe kab jabdewōt ro me remaroñ pād iuṃwin ṃōkein wōt me rej ṃorḷọk kiiō. Iien kōkkāāl. Im ikōṇaan ba ñan koṃeañ ke emoottok development bank ñan kalōki im aikuj ko ad ñan kōṃanṃanḷọk mour ioon epja in. Ijeḷā ke iba ekadik edik, ak eḷap kōṇaan ñan jipañ kōj wōj aolep kajjojo. Āinwōt ke koṃeañ meḷeḷe kiiō, jikin kallib wūliej kaṇe ad eṃōj aer obrak. Eḷap aō būroṃōj bwe kiiō ijaje kōmro naaj joñan kallib ia, obrak epja. Iọkwe irooj ro jet ad eañ ilo āne ko rainin, Irooj Ḷapḷap Christopher, eṃōj an ba tok ñan ña ke naaj bōlen lale aḷap ro ije ijekā ānibōjān college im lale. Iien wōt eobrak, ekwe, epeḷḷọk jilu āne ilo an aelōñ in. 30 ṃail rettoḷọk, ettoḷọk. Ak emaat maroñ. Eḷaññe jenaaj reilikḷọk ñan iien ko etto ñe jaar kallib jān iien ko an ḷañini ñan rainin, kōj wōj naaj kar kālọk iar im ilikim iar, enaaj kar obrak wōt etto. Ak rūtto ro ad rej kapeel. Eñin wōr jikin kōppeḷọk. Rej lukwōj kōj ilo jaki in im luon juon dekān. Leḷọk kōj ilo to ko, ak ewōr jikin kar kōppeḷọk ilo iien ko ettoḷọk, jeṃaan. Bwe raar lo wōt ke juon in naaj kar problem. Ñe raar kallib āinwōt aō ba jān iien ko taujin iiō emootḷọk, jej ar itok ḷewaḷọk tok jikin ekkar ñan aer lale di im men ko rej ekkatak kaki im lo ke 107,000 jaar ḷewaḷọk tok aelōñ kein. Ñe jaar baj kallib jān iien kaṇe ñan rainin, etto wōt ke ear obrak. Ak rūtto ro raar lo ke Bōlen eṃṃan, eñiō, jekjek eo iiō. Ḷak itok im ijin ro, rebar itok im kiiō ke jinoin an kar kallib mijinede ro ilo Epoon. Jeañ ḷak kar kallib liktak ñan rainin ejjañin jeṃḷọk. Ak ewōr juon ḷōmṇak ñan ittil. Ej ṃōttan wāween ko me aelōñ kaṇe reḷap. Reḷap ak rej ittil bwe rej bar kōjparok, jino kōjparok bwilej ko aer. Im juon in wāween, juon jiṃor ḷōmṇake. Im lale eḷaññe eṃṃan im ekkar ilo tōmak kein ad, ilo ṃanit in ad, ilo wāween ko jet me jej lale ekkar ñan ad kōjparok doon im jipañ doon ilo apañ kein me rej letok kōj rainin. Ānin edik, ejjab juon ṃail ak irooj ro im aḷap ro adeañ ilo aelōñ in eñin rej kōpooj kōj wōj ñan elōñ ṃōn jikuuḷ ededeḷọk, ṃōn taktō, men ko jej kōpooji kaṇe ñan jukjuk im pād in. Eklejia kaṇe eo, jet eṇ eklejia ioon ej ba in, meñe edik, ak jej kajjitōk im kajjioñ kabwe aikuj ad wōj jiṃor ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Im meñe edik ak jeañ ej kōjatdikdik, āinwōt ami eañ kōṇaan roñ jān jeṃaan tok ñan rainin, irooj ro im aḷap ro rej ba ejjeḷọk ruwamāejet ioon aelōñ in, ilo aelōñ in. Io, jej lale doon. Ñe ekar jab ṃanit in ad, ekwe ij tōmak jenaaj kar lolo armej rej kiki tōrerein iaḷ ṇe, ak bar ijoko jet, okpij, kijeer ṃōñā ilo taṃ im ijekā. Ñe koṃ naaj wōj ñan Hawaii im ettōr im ippān Amerika ijekaṇe, elōñ ro jej lo er iturin dumpster kā im rej homeless. Ak kōjeañ ejjeḷọk ilo vocabulary an armej rej ba homeless ak ejjeḷọk jikiṃ. Bwe kōnke aolep 100% in ri Ṃajeḷ elōñ aer bwilej. Elōñ aer maroñ ioon bwilej ko aer. Jebar jeraaṃṃan kōn ṃanit in ad. Bwe jej ippān doon im lale doon, kōjparok doon ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Im eñin jej mour ilo ad wōj, meñe ejjeḷọk ad wōj ṃani im men ko eḷap kōn ṃanit in ad jej maroñ in mour ippān doon. Āinwōt ad wōj lo rainin. Ñe ejako, ṃanit ej kōṃṃan, ej letok in Anij. Ebar pād ilo Baibōḷ. Koṃ naaj lale likḷọk ñan Solomon im Devid im aolep kar irooj ro an Israel etto ear baj wōr wōt. Egypt, Japan, China, jeñak ia kein, ejjeḷọk rujḷọk, elōñ irooj, elōñ aḷap, elōñ ta kaṇe wōj. Eo kōnke inmen eo, inmen Anij. Jaar baj eñjake wōt meñe ejjañin kar tok mijinede ro, ak jikin eñjake wōt ke ewōr mejatoto ko me rainin ej likio, im jej eñjake im loe ke juon in mour eṃṃan ilo ad wōj pād ilo eklejia kaṇe im juon ri Kūrjin, im jej lale doon eḷapḷọk an eṃṃan koba ippān ṃanit in ad. Im āinwōt ami eañ ba, loe ije, men kein koṃ ar bōktok. Āinwōt aō ba, ejjab pidodo pukti bwe rejjab wōtlọk āinwōt wōt. Im rejjab eddek raan wōjke kaṇe, ak kwōj menokadu, innām rej waḷọk. Im eḷaññe kar rejjab menokadu ko ami eañ, koṃ ban kar deḷọñ ilowaan ṃōn wia kā im pukti, ekkar ñan ke kōj jej pukot wōt doon im eṃōṇōṇō ippān doon kōn ṃanit in ad, ejeja. Ejeja ad wōj kōṇaan ioon doon āinwōt in juon alen ilo juon iiō. Im men eo eḷap aō eṃōṇōṇō jọteen in kōnke imaroñ in lo turin mejaṃ eañ aolep, mejaṃ wōj. jān wōt iiō eo ḷọk. Jet raṇe kāāl bwe ajri raṇe rej rūttoḷọk. Ak kōjeañ ṃure ke jej pād lōkwaj. Im koṃeañ kadik eṃṃool im ijaje in bar bōkta. Bwe āinwōt aō ba, kanima in meram. Men eo ānbōkḷọk iaan, kōjeañ wōt iar eañ. Men ko reban jañūt eok, reban uwaak eok, kwōban bwebwenato ippāer. A ejjab āinwōt ña kab kwe. Ña kab koṃeañ. Koṃeañ kab ña. Kōjeañ maroñ jañūt doon, bwebwenato ippān doon, ṃōṇōṇō ippān doon. Āinwōt an alikkar jota in. Ekwe bōlen enaaj, ikōṇaan kar kōnnaan ḷọk ñan raan ak ejjab, koṃeañ naaj ba ejjeḷọk lōñ ñan kobban lọñiin an armej. Ak inaaj bōjrak ijin. Im bar juon alen, lewōj aō kaṃṃoolol koṃ aolep. Merry Christmas, Happy New Year. Ṃokta jān ami eñetal, ewōr jidik tōḷan rice. Epojak ñan ami eañ bōk jota in ṃokta jān ami eñetal. Jouj im bōk ilo ṃōṇōṇō, dikwōjjej, kandikdik, kaniakwe, iọkwe, ej two-way street, ej iwōj, ej itok, ej itok, ej bar iwōj. Im men ṃanit in ad lukkuun eṃṃan kōn joujej ippān doon im jipañ doon, jouj im bōk ilo ṃōṇōṇō. Ñe koṃ jab mat, rọọl ñan ṃōkaṇ ṃweiṃ eañ im kōmālōtlọki. Koṃeañ eṃṃool. Ekwe, kōjeañ bar letok juon katten jilu men ko kōn keian naan ko jekar roñjake im jelukkuun jeraaṃṃan. Yep. Kiiō jej roñjake kab part eo ebar eṃṃan juon e, elōñ ṃōñā ije. Im ṃokta jān an wōnṃaanḷọk wōt, ekwe jenaaj kile president ṇe bwe en wōnṃaanḷọk wōt im lale wōn eo ekkar bwe en kōjeraaṃṃan tebōḷ in, ak ṃokta jān ad itok ñan tebōḷ e, ekkar ñan Joel, kōjeañ bar kilōk ḷalem men ko. Ḷalem men ko, yep. Kōjeañ jab kilōk, Joel, kōjeañ jab ṃōk ñan March, ñan March. Ak president, ilo kautiej iuṃwin karōk ko kwōj kile ñan kōjeraaṃṃan tebōḷ in ad. Ekwe, koṃṃool, koṃṃool bwe kwō bar kōjepḷaaktok ṃaik in bar juon alen. Ṃokta jān an naaj itok Bishoprik eo im jar im kōjeṃḷọk men otemjej ilo jota in. Āinwōt juon RMC ilo jota in. Ekwe, bar lewōj kaṃṃoolol eḷap ñan eok Irooj Mike kōn naan ko reṃṃan, kōn naan ñan rein ro ilo jukjuk in pād in, im kōmij kaṃṃoolol bwe kōm maroñ tōpari im kōm maroñ mour kaki ilo raan in mour kein ad. Jet ko naan me rejeja im kōm ar roñjake ilo jota in. Imaroñ ba ejerata eo ear jab itok, ejab roñ naan ko reṃṃan ilo jota in. Kōn men in, bar juon alen ilo etan rein otemjej, ñan lewōj Merry Christmas im Happy New Year ñan kwe kab aolepen ri-jerbal rein ro im rej jijet jutak ilo iien otemjej. Men in wōt, kwōn Anij en eṃṃool. Kiiō inaaj kile Bishoprik Jelet eo enaaj bōktok jar eo āliktata. Jen jar im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjeañ jar. Anij ḷapḷap Jemem ilañ, eo me Jemem am Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn karōk kab plan kein aṃ eo kōmij mour iuṃwin karōk kab lọmọọr eo aṃ. Barāinwōt koṃṃool kōn juon jota eo eṃṃan me kōm maroñ kajoor kab ājmour ilo am kobatok ippān Irooj ḷapḷap in am. Eḷap am kaṃṃoolol eok kōn Irooj ḷapḷap in am eo im kōmij mour iuṃwin tōl kab kappe eo an eo kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake im tōl kōm ilo jukjuk in pād in am. Kaṃṃoolol eok kōn mour kab ājmour barāinwōt ilo kōm wōj kajjojo. Ekoba irooj, irooj in am, im lerooj ro am barāinwōt, im aḷap im kōjerbal ro barāinwōt. Koṃṃool kōn jọteen in rainin eo me kōm maroñ kobatok ippān doon eo ej ṃōttan wōt karōk kab plan eo aṃ. Jeḷā ke aolep men me rej pād iuṃwin aḷ rej itok jān karōk kab plan eo aṃ. Kaṃṃoolol eḷap tata kōn Nejūṃ Jisōs Kraist eo kwaar jilkintok bwe en kōṃṃan jeḷā ilo mour, bwe en mour kōn kōm otemjej. Im jọteen in rainin Jema ilañ, elōñ men ko kōppojak in Irooj ḷapḷap in. Eo ñan kaḷoor būruōm ilo jọteen in rainin. Jota kōmij kajjitōk kōn Jetōb im tōl eo aṃ. Barāinwōt kōjeraaṃṃan eo bwe en bwe ñan kōm otemjej ilo jọteen in rainin. Ṃokta jān am naaj jepḷaak ñan kapijuknen ko aṃ. Kōjeraaṃṃan irooj in aṃ, ri tōl rein aṃ me rej tōl kōmeañ ilo eklejia in. Im barāinwōt ri kanaan eo aṃ me ej mour rainin. Eo kōmij mour iuṃwin revelation ko me ej letok ñan kōm. Aolep men ko otemjej me kōm nekjab kaki, jota ko kwaar meḷeḷe jān tūroon eo aṃ. Im kōmij kobaik men otemjej ilo jọteen in rainin, ilo ettā im ilo iọkwe, ilo etan aṃ Irooj kab Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Āindein am jar im ba koṃṃool wōt. Amen.